Nyabete, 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 Nyabete omwana omuya eh. Nyabete omwana omoitongo eh. Nyabete omosikani otari namang'ana eh. Naki ore iga buna oria okwomana? Inche tindi komana, ikaransa moragenderere gokwana. Aa, ikaransa buna kwarenge na omami naigwe amang'ana ayio. Mang'ana ki? Ikaransa abwo. Naki baba? Tantogonyera. Naende omong'ina. Nagokire sana gokorora ase enka eye yane. Mbuya mono. Omanyete enka eye yane, bageni tari rahisi bagochia batara gocha aa. Lakini ekero gwatotareire iga gotorora ng'a ng'aki togendererete, narorire buya sana. Egento kende neke, gwatebire kemunto aisaranse, araraire aigwe amang'ana ayio arenge igaa, mang'ana ki aya gose mwabwate? Korang'ere ase ango, nkomana mware. Aye yaya omong'ina. Bono mosike oyo ogo nangoserete. Moiseke oyo ogo gakare gotara nomogaka one. Nacha komokwanera erinde gose natigane omogaka one arende abana baye, lakini nanyorire iga ako are igoro. Kemunto. Mama. Tindi kogokani botambe. Ogonkani ki? Omogaka oye igo okorurire moiso onde, amatuko aye otari gochia kwabera igaa, iga namaene nomogaka ogechemba. Nere ogochia gwatara nere gochia aria. Akong'ainereria, inche timbwati mogaka oye. Kwani buna ng'a naigo one omonto omogima, nachake korusia amang'ana y'oborimo ase omonwa oye? Tiga akoerese ase engencho nere obwate amang'ana ayio. Ee, tegerera ango isaranse igaa inche nyoko, goika onyigwere. Tinteti buna gonsumbua igaa. Tegerera ango. Naende igo ore inse ye richiiko riane, goika onyigwe eki ngogotebia buna nyoko. Notagete konyigwa gose naro otagete gotegerera, gese ere tiakoeresa. Naki yarenge baba? Baba, oyonde omosubati oyo ogo kemunto, nigo airete omogaka one maserious, mpaka agagontebia ng'a takobwatoka mobisa one, naende agontebia kende gionsi keria aganeti goika akenyore ne chinguru. Bono igo okorire gontebia ng'a ninche komosasima, eri ninche komosasima komorigia. Omosasima oyo. Ee, nabo kera ase akong'somera iga iga. Nere Nyasae ogosasimwa. Inche gaki nare gosaba iga, okwanere moiseke ogo, mokwanere, gose naigwe na Nyasae bwensi gose namokonye. Ebinto omosike oyo ogakora mbiri buya. Inche bono tiga ng'ende nkore nki nagotigera eripoti eye. Mama tonyogerera, tinteti riogi buna naende iga ntete omorembe. Kemunto. Gaki mama ntige, inyabere pi! Kemunto. Aye igo bono ng'aki mwakora? Gocha more gose mori gocha? Acha korokwa into gaki ntindochi gose ntoche are in fact. Aye Ng'ai kwamokwanire. okwangera, kwamogambeirie On bono. her behalf lazima mokwanire juu otarochi tamaeti eki agokora in fact. Timaeti. Oyo iga nomonto okorwa nomogoko. Oyo akorwa nomogoko. Tonda momaete. Okouna aye. Inki bono Oyo akoira iga omogoko? timanyete nabo agotebi ngocha are lakini tagocha. In the real sense tagocha. Mwamwaa kobeka emeeting isiko aa. Yaya. Sani abatotarera iga, kona kogamba nsa. Naye ngotebia botambe ekero abageni bachire, baria bare abamana babeke nyomba baikaranse mokomanya gokora emeeting eye. Mbono iga baikire iga, tokorakwana iga tomanye gosoa gochia nyomba. Ooh. Aye mobisa, naki ogosoka igo bono? Mobisa ase naye nkorangeria? Naye, mogaka oyo tori koigwa? Naki ogosoka iga nki goika nyomba aria konya abanto bakorika ii? Nabo abanto bagosoka ase ekio. Ninki okondangereria? Ng'a chibesa chi'endagera bono naki ogosoka igo inki noo nyomba inki abanto bakoria? Banto ki? Banto Abana bao. Ng'aki gwateba? Irorera ango buna gwakwana. Tiga buna komboria amaswali gaki ng'a chibesa Irorera ango buna gwakwa abana bang'o? Bago. Oyore oyono abwo ng'o? Nkwanyuomete nabana mobisa? Eh? Nkonyuomete na abana? Inche nkwa nkwa nkwachete kimbwate abana. Mboro nayogerete obogima bomberete obokong'u estyle eye. Inche narenge ebachelor, ntagete go maintain obobachelor nonyigwete? Obosensi obo okonya kong'eresera ng'a abana abana, abana nagotebia ase obwororo ooni, ng'ai ng'ai ng'aki nkoigwa ore. Ooni abana baria, omogambi oria kwang'ire baka inche na emigisi bakogo bakorosia chiarare bakombekera. Twagerete ng'a masi aino tari mageni iga iga bono, inki naende mwacha rero? Twachire kobakwania. Gotokwania, oiyani. Nomaete richiko riane kawaida. Aiga ekero omonto agocha iga abwo one iga, agocha ne agenda. Eagenda ya entang'ani ne- ne- namakwani arenge, ne agenda ya kabere. Tata ebacha gotokwana intwe buna abasani, totarerana. I always say ngogotebia botambe naki, ekero ogokwana tema gokwana esense. Nkoigwa nki nabori? Naki nabori? Eagenda entang'ani, namakwani. Eagenda ya kabere, inwe nki motari gochiera sobo? Tintageti bonyeri buna obo bwane igaa. Monyigwete? Kwanza tena gochia magega. Aya baba, omomura oyo otagete komosigana ase chinyaroka echio oyomo obo, ntebi ingo nki nki kegenderete? Tari komosigana namorente. Aye ekero okorigereria igaa, moroche nkomatch more? Are you matching? Yaya. Eh? Yaya. Eshida teiyo. Tintageti korora bonyeri buna obo mwane igaa, boyani. Nonyigwete? Onye namang'ana aino mobwate, koranera paara aaria, tari iga abwo omogambi. Nkoroserigwe chiyarare, nkong'oterigwe igoro yao, inki kware goteberia omogambi, nkware goikaransa togambe igoro ya abagana y'abana. Nkwang'ete time togambe, tong'eti time. Amatera wonsi okona kong'orokia bono ang'isanire, oroche gaki tonywometi na bande lakini ekero ogoteba abana mbari bago. Kwani inche ng'ai narusetie abana, ekero nachete iga iga nachete narenge na mwana onde bwensi. Chinyomba nchire seino, echoo na enyomba nchire seino, efea ngokoa nde. Mobisa ng'a chibesa inche ngorere abana bange endagera, story nyinge inche tintageti. Inche agwo tori gochia nonya ekona. Ogwantangasa gwantangasire ng'a ng'onetie oborimo, bono onsareretie erieta ase ngoeta konya korokwa nyaborimo, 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 tindi gokwania banto, nonya tundubari rogoro yane tindi goikaransa oo, nore chepuru rero tindi kogenda, onsareretie erieta ng'a onirie oborimo tari kong'a besa abakungu akorageria. Bono baria ogotebi tiga bagokorera omochango igoro y'abana abwo, ande ase obweng'e, onye nefea nkoe, naende ngogokoba nemesigo yago mpaka estage, nkobeke egari mbe sure ng'a gwachire, nonyigwete? Tiangote iga, eh. Onye kemonto okobekera amariogo aisanire, inche nonye nkogonsa ring'ende seito igo nkogenda inche bieka buna nachete, abana bao ngogotigera, orende abana bao. Tonyometire abana igaa, narenge inche bieka. Ngogokania ande omonwe oyio okonya konyu. Kende nki ogontebia aye bono? Onye nabana igo ngogotigera ng'ende na kemonto oyio, morende abana nere. Inche bono siikeire bono etigochi gokona gokoremera, bono nakoremereiri nakoremereiri mpaka nonya narosire. Igo nario okorete, indio okoenda. Naende tokagera nabo ngosuka rahisi igo nokagerete. Aye ngokobekera ande esumu omanyete. Mbekere. Aye ngokorigereria ande amajambasi. Genda nyarigi. Nkorutwa enye roche oirwe namache. Kora bo. Ngogosamba ande ne petroli. Ebi ne chioption ngokoa. Ngogwaka ande egesiri ngokore. Aye. Mama tondoka igo. Nagosiemire boira aye. Mama tondoka igo. Tindigereria ing'we chimura banyare ng'a ninche oragete. Mama omanyete, etobauti yane naye ng'a gwasogete mapema inche ngaso intwe na abakungu babere barasokire. Tenya kondagaraga ebiaro orabase kongechi bobe ngosamorwe une nsa bobe. Ondoke omokungu kemonto inche nyoko, kobogoretie emetienyi kianda igaa. Nomogaka ore? Okay, omogaka oyo mama, bono rende gotari monto tori mokungu mama gaki ng'aki otete bono nkorangeria. Kemonto nomanyete lakini? Tori mokungu, ekichana eke mama, otari mosubati rende otari mokungu, ng'aki otete bono nkoroke mama. Kemonto. Mama kijana, eh. Igo okondoka iga esagori nanywometwe mapema, nde omoke nkabanyora bono gwakinire kwang'etaniri, bono kwarotire ng'isaini nyoko. Nakoro bo bono mama ng'aki otaete ngokore? Nk ereso nkorigia ngotinge, ng'a ereso eyemo kabe ngotinge mogongo, esauri otaete nkoebereria. Mama tiga ngotebi iga, nokore mama, tokong'ichera na esipidi eywo otagete kong'ichera. Omobwatanete na agakungu karia gacha, emission mobwate monkore. Mara otete enyiomo, mara toteti nkonyora omonto, noro ogwaka epang'ang'a enyinge. Chibanda agoake mpaka ngotamanani, soa gochia nyomba iga aria mama. Ong'ake inche nyo.